السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. Pertama dan utama sekali, mari sama-sama geutanyoe pujoe sidroe Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan kudrah iradah, idin beserta maunah daripada Droeneuh nyan, alhamdulillah, hingga uroe nyang berbahagia raya nyoe, malam nyang berbahagia raya nyoe, geutanyoe mantong neubri keuseumpatan lé Allah untuk sempat geutanyoe hadiri perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet meuiréng saleuem sama-sama pula geutanyoe persembahkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para al dan sahabat-sahabatnya sekalian. Juga kepada para tabi'in, tabi'it tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan segenap alim ulama nyang hingga uroe nyoe Allah mantong keubah umu sidroe sapat treuk. Kiranya deungon na para alim ulama nyan, maka mantong na pat geutanyoe teumanyong, mantong na pat mantong geutanyoe meungadu. Karena ketika droe-droeneuh nyan akan neucok pulang lé Allah, maka akan tinggai para juhala-juhala, ureuëng-ureuëng nyang jahil, nyang kelak akan memfatwakan hukum sebagaimana kehendak perutnya masing-masing. Oleh karena demikian, sama-sama geutanyoe meudoa bak Allah, kiranya gurée-gurée geutanyoe nyang mantong na sidroe sapat treuk nyan tacintai lé geutanyoe, tacok iéleumé daripada droe-droeneuh nyan, dan tamohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan Allah panjangkan umu gurée-gurée geutanyoe nyan, sehingga geutanyoe hana udeb dalam meuraba-raba. Hadirin sidang jamaah peringatan Maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim dan takrim lôn tuan pertama sekali kepada alim ulama nyang ka hadir bak teumpat nyang berbahagia nyoe, gurée-gurée lôn tuan mandum. Takzim dan takrim lôn tuan kepada pimpinan gampông, Teungku Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha pakat, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pemudi, cerdik pandai, ban bandum hadirin hadirat nyang bak malam nyang berbahagia nyoe ka hadir bak teumpat nyang berbahagia nyoe, dengan tujuan dan maksud hana laén melainkan geutanyoe ulang kaji kembali tentang peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jamaah yang dirahmati Allah, mungkin penceramah malam nyoe han saban ngon penceramah-penceramah malam-malam laén bak tempat-tempat laén. Ulôn tuan ka lheueh berjanji ngon Pak Geuchik. Yang pertama sekali, ulôn tuan hana biasa berdakwah. Nyang keujeuet malam nyoe, ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan, adoe aduen lôn tuan, nyang berharap keu lucu, berharap na lagu, ka jeuet sôk silop jak woe. Karena hana ata nyan. Jadi malam nyoe beuet. Lôn meujanji ngon Pak Geuchik, jadi tasampaikan malam nyoe. Lôn tuan akan bicarakan, nyang pertama sekali akan lôn bi thée keu geutanyoe bandum peue huköm peugét maulid. Karena uroe nyoe ureuëng geupeugét maulid geuteupeue tan. Dan dum uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang anti maulid, sehingga na ureuëng tanyong bak lôn, "Hai Teungku, soe hayeue geutanyoe ureuëng Aceh ngon ureuëng Arab?" Lôn jaweueb, "Hana hayeue geutanyoe ureuëng Aceh dan hana hayeue ureuëng Arab." Pakon? Karena Allah Subhanahu wa Taala telah menyampaikan, "Inna akramakum indallah atqakum." Óh lheueh Nabi Muhammad dan para sahabat, hana nyang paleng mulia di sisi Allah di antara gata, atqakum, kecuali nyang paleng takwa di antara gata. Kon nyan lôn tanyong geukheun, peue cit? Di Arab hantom pernah tadeungoe na maulud. Pakon di Aceh na maulid? Lôn jaweueb, di Arab Saudi, istimewa di Makkah Al-Mukarramah, nyan man-mandum dan bahkan di Madinah, ban-bandum uroe nyoe adalah ureuëng-ureuëng Wahabiyah nyang anti maulid, hanjeuet peugét maulid, hareuem peugét maulid. Nyang keujeuet malam nyoe lôn neuk peugah, lôn neuk peugah bak geutanyoe bandum peue huköm nyang pertama sekali peugét maulid. Jadi, malam nyoe peringati maulid beuet, dan bahkan lôn sarankan kepada geutanyoe bandum, i kamoe i Keumangan ideh peugét maulid hana jak eu penceramah lé, hana lé jak eu pendakwah, jak kalon Ayah Sop i Jeunieb, jak kalon Ayah i Cot Trueng, jak kalon Abati i Kuta Krueng, dan gurée-gurée laén mé u teumpat beuet. Lheueh geusampaikan tausiah siat, tanya jawab, nyan leubeh bermanfaat. Jadi oleh karenanya malam nyoe, lôn tuan, ini lôn tuan sampaikan peue huköm peugét maulid nyang geutanyoe tameususah payah, tameuruôh reuah. Jauh-jauh hari sigohlom uroe maulid, bunoe uroe maulid, tapi mungken sibuleuen sigohlom maulid, ka jauh-jauh hari lé geutanyoe bersusah payah. Tabeulanja mita pulan mita pulen dengan tujuan dan hana laén adalah untuk peugét khauri, peuteubiet idang u meulasah. Peue huköm ban-bandum nyan? Sidang jamaah peringatan Maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Huköm peugét maulid meunyoe takalon dalam sunnah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sendiri hana pernah neupeugét perayaan kelahiran droeneuh. Tapi saboh uroe sahabat pernah geutanyong bak Rasulullah tentang puasa uroe Senin nyang geupeubuet lé Rasulullah. "Ya Rasulullah, pakon droeneuh neupuasa uroe Senin?" Tieb-tieb Senin. Peue geujaweueb lé Rasulullah? "Bukankah uroe Senin nyan uroe lahé lôn?" Peue uroe lahé Nabi? Nya? Halo? Nabi peue uroe lahé? Uroe Senin peue uroe Seulayan? Kon Seulayan. Senin. Setiap uroe Senin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupuasa, sehingga sahabat hireuen. Jadi dalam hireuen sahabat nyan geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon droeneuh neuseumbah, neupuasa uroe Senin?" Neujaweueb lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bukankah uroe Senin nyan uroe lahé lôn?" Di sana na isyarah, bak jeunaweueb Nabi inan na isyarah bahwa uroe Senin nyan layak diperingati. Istimewa ketika 12 Rabiul Awal. Bahkan meunyoe takalon di Yaman, di Tarim Yaman, peringatan Maulid kon sithon sigoe. I geutanyoe barô tapeuingat Maulid 12 Rabiul Awal sampai 100 uroe ukeue. I Yaman dan di Tarim Yaman, geuperingati Maulid tiep malam Senin. Tiep malam Senin geubaca kisah Maulid. Tiep malam Senin geubaca qasidah Burdah. Tiep malam Senin geumeuseulaweuet keu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka geuperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. I geutanyoe pajan barô teuperingati Maulid? Keutika troh uroe 12 Rabiul Awal dan 100 uroe keumudian di Aceh. Di Aceh Maulid 100 uroe. Itarimkan 100 uroe tiep malam Senin. Nan tupat Tarim, Yaman. Yaman nyan woe Jazirah Arab cit. Uni Emirat, woe daerah Uni Emirat Arab. Mungken kayém tadeungoe lé geutanyoe Habib Umar bin Hafid. Habib Umar bin Hafid nyan salah sidroe pimpinan pesantren Darul Hadis, bék salah lôn tuan, di Tarim, Yaman. Nyang peurtama nyan. Nyang keudua, keutika Nabi troh u Madinah, pernah neukalon sidroe ureuëng Yahudi berpuasa. Puasa uroe 10 Muharram. Peue nan puasa Muharram? Puasa uroe 10 Muharram peue nan? Puasa Asyura. Pakon dipuasa Asyura lé Yahudi? Geutanyong lé Rasulullah, "Hai Yahudi, peue jeuet kapuasa uroe nyoe?" Peue seuôt lé Yahudi? "Muhammad, uroe nyoe adalah uroe 10 Muharram, uroe Asyura, di mana uroe nyoe geupeuseulamat Nabi Musa alaihissalatu wassalam lé Allah daripada kejaran Fir'aun. Uroe nyoe adalah uroe Allah tenggelamkan Fir'aun dan pasukan-pasukannya. Maka kamoe puasa." Peue geuseuôt lé Nabi? "Hai Yahudi, kamoe ureuëng Islam, lôn dan sahabat-sahabat lôn, umat lôn, leubeh pantas dan layak untuk berpuasa karena syukur ateueh geupeuseulamat Musa lé Allah daripada gata." Maka berdasarkan nyan, uroe-uroe bersejarah sunat untuk taperingati. Tenggelamnya Fir'aun, geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah, geupuasa Asyura lé Rasulullah. Maka meunyoe meunan layak dan pantas lé geutanyoe taperingati uroe keulahiran Nabi, dan rahmat nikmat yang paling luar biasa adalah kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe Nabi hana lahé, an lusa geutanyoe, kon droeneuh mantong itong pria inoe, kamoe i Keumangan pun mantong lam keuadaan kafé teuh. Meunyoe Nabi hana geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala, an lusa, an kiamat teuh, bandum geutanyoe lam keuadaan kafé teuh. Nabi lah nyang ba agama keu geutanyoe. Nabi lah nyang menyelamatkan geutanyoe daripada kekafiran menuju hidayah Allah Subhanahu wa Taala. Artinya, meunyoe hana Nabi, hana geutanyoe lam keuadaan iman, hana geukheun geutanyoe sebagai mukmin. Berdasarkan padub-padub boh kejadian nyan, maka meunyoe meunan memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah hukumnya sunnah. Óh lheueh nyan memperingati Maulid Nabi, kegembiraan geutanyoe karena lahé Nabi, nyang harapan geutanyoe meurumpok pahala di sisi Allah. Nan turi mi Abu Lahab. Ho neuh, Abu Lahab nan turi. Nya? Hana deuh. Oh, nan deungoe neuturi tan hantom meurumpok. Hana tom meurumpok ngon Abu Lahab nan taturi. Abu Lahab adalah seorang paman Nabi, salah sidroe apa geuh Nabi. Watée beurita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahé isampaikan lé Suwaibah Aslamiyah, Nabi Muhammad, peue kheun, Abu Lahab geumbira luar biasa. Saking geumbira Abu Lahab, geukheun bak Suwaibah Aslamiyah, "Suwaibah, malam nyoe gata ka, uroe nyoe gata lôn peumeurdeka." Suwaibah Aslamiyah lamiet milék Abu Lahab. Ketika Suwaibah Aslamiyah geuba beurita bahwa Nabi Muhammad ka lahé, maka Abu Lahab seunang luar biasa, geugrob-grob, geuden-den, geusen-sen Abu Lahab. Hore, basa geutanyoe. Peue teuma keujadian? Abu Lahab seorang kafir, geupeumaté lé Allah Taala lam keuadaan kafé, teutapi lam kubu Abu Lahab, keutika uroe Senin, malam Senin, nyoe malam nyoe, malam nyoe sampoe singoh ilop mata uroe singoh, Abu Lahab geupeupré azeub lé Allah lam kubu. Dan di seulang-seula dua jaroe Abu Lahab iteubiet ie, dan ie nyan geujieb, karena tuha gobnyan takheun geu, bék takheun ijieb. Ya, karena dak beukafé pun, meunyoe tuha gob, hanjeuet takheun ijieb. Jadi keu Abu Lahab payah takheun geujieb. Ya, bék treuk i teungku keu Abu Lahab geujieb. Hana meusoe-soe tahoreumat. Nyan. Nyan lôn peugah biôh. Na Saidina Ali, nan turi Saidina Ali. Hana meurumpok si na. Mandum watée tatanyong tan geuturi. Ali, Saidina Ali karamallahu wajhah, nyang peurtama ilée seupupu Nabi. Abu Thalib apa neuh Nabi. Nyang keudua Saidina Ali nyan meulintée Nabi, yaitu suaminya Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Saboh uroe Saidina Ali geuteumanyong bak sidroe Yahudi, peue teuma geutanyong, "Hai teungku Yahudi," bahasa geutanyoe, "asée ka imeuagam," lôn lakée meuáh, kon porno nyoe, "asée pajan ka imeukawen?" Lôn tuka bahasa nyang leubeh sopan. "Pajan asée ka imeukawen?" Hana geuturi lé Saidina Ali pajan asée ka imeukawen. Rupanya geujaweueb lé Yahudi nyan, "Asée ka imeukawen keutika itoh iék ka igrak gaki. Keutika itoh iék ka igrak gaki, maka asée ka dewasa nyan ka imeukawen, ka balek." Nyang lôn neuk peugah, gurée Saidina Ali bak geutanyong asée pajan ka imeukawen bunoe Yahudi. Tapi karena gobnyan ureuëng nyang mengajari Saidina Ali, walau gobnyan Yahudi, teutap geuhormati. Jadi peureulée keuneuk peugah meunan. Jadi meunyoe gob tuha, dak beukafé sekalipun, bék tapeugah, "Pane jih Abu Lahab nyan." Nyan. Jadi Abu Lahab nyan geupeuudeb lé Allah Taala lam kafé, geupeumaté lé Allah Taala lam keuadaan kafé cit. Tapi malam Senin, uroe Senin, beureukat geumbira keulahiran Nabi geuteupeue lé gobnyan, maka malam Senin, uroe Senin, Abu Lahab nyan geupeuringan azeub kubur, bahkan di ceulah-ceulah aneuëk jaroe Abu Lahab iteubiet ie. Ie nyan geujieb. Dan singoh keutika ka geubangket uroe akhirat, Abu Lahab, nan tupat mi pat teumpat Abu Lahab. Asoe syeuruga Abu Lahab, peue asoe nuraka? Asoe? Iba asoe idang. Abu Lahab pane asoe idang. Leumpah paih teuh. Abu Lahab watée geubangket uroe akhirat singoh geuvonis lé Allah sebagai penghuni neraka selama-lama lam nuraka geuh. Tapi uroe Senin, malam Senin, beureukat geumbira ateueh keulahiran Nabi Muhammad, geupeuphui azeub keu Abu Lahab lam nuraka. Peue lom geutanyoe ureuëng Islam geupeulahé lam keuadaan Islam, geupeuwafeuet ilée insya Allah lam keuadaan Islam. Maka sungguh akan meurumpok pahala nyang luar biasa geubri lé Allah Subhanahu wa Taala beureukat tapeuringati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe meunan, ilôn kayém lôn peugah-peugah. Peuringati Maulid Nabi meunyoe uroe nyoe hana lé jeuet peugah sunat, peue cit wajéb. Dum ureuëng ka anti Maulid. Beungéh geuh keutika tapeugét Maulid. Beungéh geuh keutika na santunan aneuëk yatim kareuna uroe lahé Nabi. Dum manusia-manusia uroe nyoe nyang anti Maulid. Oleh karena demikian, uroe nyoe payah peugét Maulid. Pakon? Nyak geuteupeue lé ureuëng-ureuëng nyang gohlom teupeue. Nyak iteupeue lé aneuëk-aneuëk teuh bahwa 12 Rabiul Awal nyan adalah uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dum ureuëng-ureuëng uroe nyoe, dum aneuëk-aneuëk miet uroe nyoe nyang itanyong bak geutanyoe, peue nabi nyan? Peue tra gobnyan? Artinya aneuëk miet uroe nyoe hana iteupeue soe Nabi Muhammad. Peue tugaih geuh? Hana iteupeue. Bahkan lam ileumé tauhid geupeugah, phon-phon that geuyue peurunoe keu aneuëk teuh. Nyang peurtama ileumé akhlak. Watée aneuëk teuh ka umu 7 thon, di sampéng wajéb tayue seumbahyang, di sampéng wajéb tayue puasa, juga wajéb ateueh geutanyoe maku peurunoe keu aneuëk soe Allah. Peuturi sifeuet 20, peuturi iktikeuet 50, peuturi soe nabi keu aneuëk teuh dan peurunoe akhlak. Uroe nyoe neukalon aneuëk miet, geutanyoe miyueb taduek, tuwoe lôn lakée meuáh tanyoe. Lôn di ateueh malam nyoe. Lôn di ateueh nyang lôn lakée meuáh. Kareuna payah meuceukat keu aneuëk miet, saat teuk meuhiron teungku di ateueh lagoe. Aneuëk miet uroe nyoe teungku, iduek jih di ateueh, itée ya bak aleue taduek, jih di ateueh, iwak-wak aki keudroe. Geutanyong lé ureuëng bak lôn, pakon meunan aneuëk miet teungku? Lôn tanyong bak gobnyan soe po siak. Siak lôn salah droeneuh. Ban lôn tanyong soe po siak, siak lôn geukheun, salah droeneuh. Pakon salah droe? Umu 7 thon lam agama, geupeurintahkan lam agama, peuturi Allah keu aneuëk. Peurunoe iktikeuet 50. Peuturi Nabi keu aneuëk, peurunoe akhlak. Peugah bak aneuëk, "Hai nyak, bék kaduek kah di ateueh yah keuh yueb, lôn yah keuh, lôn abu keuh, lôn mak keuh. Pakon kah di ateueh kamoe nyang miyueb? Hana adab, hana akhlak." Peuturi akhlak keu aneuëk. Peurunoe akhlak keu aneuëk. Geuyue nyan. Jadi oleh karena demikian, nyak iteupeue lé aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe, nyak muphom bak aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe teuntang soe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyan. Óh na jasa gobnyan keu geutanyoe. Meuhana tapeuturi, hana iteupeue. Meuhana tapeubuet lagée geutanyoe peubuet uroe nyoe, hana ipeubuet lé aneuëk teuh lé. Dum uroe nyoe hana lé ipakoe lé aneuëk teuh. Dum adat istiadat nyang uroe nyoe hana lé tapeureumeun, ka gadôh, ka diteulan zaman. Pakon? Kareuna hana tapeurunoe, kareuna hana tapeubuet lé. Jadi oleh karena demikian, nyoe persoalan uroe nyoe adalah persoalan agama tentang peringatan Maulid. Meunyoe meunan, peugét Maulid nyan payah tawasiet bak aneuëk teuh. Hai nyak, beurangkaho kajak aneuëk meutuwah, beurangkapat tinggai keuh nyang keutika 12 Rabiul Awal kapeurayeuk uroe lahé pang ulée keuneuk. Meuhana tapeuingat meunan, hana tawasiet meunan, insya Allah hana iteupeue lé aneuëk teuh. Sidang jamaah peringatan Maulid yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunoe na lôn meuceukat, pakon Nabi hana geupeurayeuk uroe lahé droeneuh? Pakon geutanyoe umat tapeurayeuk uroe lahé gobnyan? Geupeugah dalam kitab Husnul Maqasid fi Amalil Maulid, halaman 67, karangan Syekh Jalaluddin As-Suyuti, peue treuk droeneuh peugah, "Wa kana an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lam yazid fihi ala ghairihi minasy syuhuri syai'an minal ibadat." Nabi sallallahu alaihi wasallam hana geupeuleubeh mubacut pun ibadah-ibadah kepada Allah bak buleuen Rabiul Awal geubandeng dengan buleuen-buleuen nyang laén. Pakon meunan? "Wa ma dzalika illa li rahmatih sallallahu alaihi wasallam bi ummatih wa rifqatan bihim." Melainkan banmandum nyan hana geulakukan lé Nabi sallallahu alaihi wasallam karena kasih sayang gobnyan dan keuramah tamahan gobnyan kepada umat neuh. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yatrukul amala khasyatan ay yufrida ala ummatih rahmatan minhu bihim. Pakon Nabi hana geupeubuet Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam geutinggai hana geupeurayeuk uroe lahé droe geuh. Karena khawatir akan geupeurintah lé Allah dengan peurintah wajéb untuk peubuet maulid, peurayeuk uroe lahé Nabi setiap teuka malam 12 atau uroe tanggai 12 Rabiul Awal. Hana geupeubuet lé Nabi banmandum nyan adalah rahmat terhadap umat. Na muphom? Na muphom mantong lôn peugah? Oh neuh. Pakon Nabi hana geupeurayeuk uroe lahé droe geuh? Hana geupeurayeuk uroe lahé droe geuh lé Nabi, geupeugah lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti, karena ya Rasulullah, khawatir Rasulullah, setiap tanggai 12 Rabiul Awal, Allah akan geupeuwajéb ateueh geutanyoe umat untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Saban lagée Nabi geuteubiet lam malam Ramadhan di usia terakhir Nabi, lhée malam nyang hana meuturot-turot. Malam nyoe Nabi neuteubiet u masjid seumayang taraweh. Malam singoh tan, malam lusa neuteubiet lom, malam lusa nyan tan, malam lusa nyan geuteubiet lom, malam lusa nyan lom tan. Pakon? Karena khawatir, ya neuh Nabi geutakot taraweh nyan geupeuwajéb ateueh geutanyoe umat. Seumayang siuroe simalam limong watée na ramé ureuëng mantong uroe nyoe nyang gohlom geupeubuet seumayang. Lôn tanyong bak droeneuh mi, abu i rumoh na geuseumayang ban limong watée? Enci jaweueb sigoe. Meunyoe beutôi neujaweueb, HP kubi saboh. Android, jeuet kalon internet. Seumayang siuroe simalam limong watée mantong na ureuëng tiek-tiek boh, peue lom taraweh geutamah. Puasa Ramadhan mantong na ureuëng tiek-tiek boh, zakeuet mantong na uroe nyoe ureuëng hana peuteubiet, peue lom wajéb khauri mulod. Meunan geupeugah lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti lam kitab karya droeneuh nyan, "Khasyatan ay yufridahu ala ummatih." Ya Nabi, khawatir Nabi, Allah akan perintahkan dengan perintah wajéb peugét khauri mulod. Meunyoe wajéb mulod pakri? Hana wajéb lagée nyoe uroe nyoe gabuek teuh, peue lom nyoe wajéb. Mandum geutanyoe mungken na soe nuraka pakon hana peugét khauri mulod. Jadi oleh karena demikian, Nabi hana geuperingati uroe lahé droeneuh karena khawatir akan geupeurintah wajéb keu umat neuh. Nyan karena gaséh sayang Nabi. Nabi neuteupeue peue lom peue nyang akan keujadian ateueh idhin Allah. Jadi oleh karena demikian, hana neupeubuet lé Nabi, geutinggai lé Nabi. Nyang keujeuet bék teuceuek geutanyoe tatanyong, "I Nabi hana geupeubuet, i droeneuh ka beuhe neupeubuet, hayeue droeneuh ngon Nabi." Nyan bahasa-bahasa bodoh, bahasa-bahasa tidak cerdas. Nyang pertama. Nyang kedua, tamita talop lam nas, lam dalil, lam Quran, lam hadis, hana pernah Nabi meusikrak narit pun adanya larangan peugét acara maulud. Geuyue pih tan. Geuyue han, geutham tan. Meunyoe geuyue tan, geutham han. Berarti jeuet. Jadi meunyoe meunan, ka keujeuet. Ya, jadi hukum dasar phon ilée jeuet. Ketika kejadian demi kejadian geukalon lé para ulama, maka geuputuskan bahwa khauri mulod nyan adalah sunat. Man teungku peutok ngon peuteubiet idang mantong khauri mulod hana meusti. Inoe na peugét santunan yatim bunoe? Nah. Ho neuh. Ulah na deungoe, ya. Ubuet su peue? Na santunan yatim bunoe. Hana neutanyong bak Teungku Geuchik, neutanyong bak droeneuh hawa lôn. Nah. Ka lheueh. Na nyang peugah gohlom gosang. Ya, lôn neuk peugah meunoe kon meusti beuna santunan yatim. Peugét maulid, peugét peurayaan maulid jeuet ngon khauri mulod tapeuteubiet idang. Peugét peurayaan maulid jeuet ngon tasantuni yatim piatu, fakir miskin, duafa. Peugét peringatan maulid jeuet ngon dakwah. Peugét khauri, peugét peringatan maulid jeuet ngon baca barzanji, baca kasidah burdah, baca kisah kelahiran Nabi. Jadi hana meusti ngon santunan aneuk yatim. Man meunyoe na khauri tapeuteubiet idang u meulasah, na santunan aneuk yatim, na beuet lagée malam nyoe. Luar biasa. That teuk akan lôn peugah, kareuna beuet tapeugah putra fadilah peugét maulid. Gohlom trok keunan. Nan tukon mi pakon Nabi geupeulahé uroe Senin? Ho neuh? Nan tukon pakon Nabi geupeulahé uroe Senin? Inoe nyak nan teupeue pakon Nabi geupeulahé uroe Senin? Ya? Hana teupeue. Hana geupeugah lé abu i rumoh. Lé mi hana geupeugah cit. Bak beuet hana geupeugah cit. Bak rumoh kula. Bak beuet tan rumoh kula leubeh. Mi ayah sekalian, pakon Nabi hana geupeulahé uroe Jumat, pakon Nabi hana geupeulahé malam nisfu Sya'ban, pakon Nabi hana geupeulahé malam Lailatul Qadar, pakon Nabi hana geupeulahé malam 17 Ramadhan? Karena malam 17 Ramadhan nyan adalah malam mulia. Malam nisfu Sya'ban adalah malam mulia. Malam Lailatul Qadar adalah malam mulia. Malam Jumat adalah malam mulia. Nabi geupeulahé uroe Senin, geuneuk peurayeuk uroe Senin ngon wab lahé Nabi. Meuhan ipeugah lé ureuëng peugah, kiban mulia Muhammad, malam 17 Rabiul Awal lahé, malam 17 Ramadhan lahé geuh. Jadi geupeulahé Nabi malam Senin, geuneuk peurayeuk malam Senin nyan ngon wab lahé Nabi. Kon geuneuk peurayeuk Nabi ngon wab 17 Rabiul Awal. Tapi geuneuk peurayeuk malam Senin, geuneuk peurayeuk 12 Rabiul Awal deungon wab lahé Nabi. Nyang keujeuet lahé Nabi geupiléh uroe Senin. Óh lheueh nyan buleuen Rabiul Awal. Rabi' bahasa Arab musim semi. Meunyoe bak geutanyoe dua boh musém. Kareuna pakon? Kareuna geutanyoe beurada di garis khatul istiwa. Dua boh musém, musém khueng, musém, nyoe teungoh keubeutulan musém ujeuen. Resiko geutanyoe tinggai bak garis khatul istiwa. I Arab Saudi, di belahan dunia di Eropa, ideh na peuet boh musém. Nyang peurtama musém gugur, nyang keudua musém semi, nyang keulhèe musém panas, nyang keupeuet musém dingin sijuek meukhib-khib, 0 koma. Nyang keujeuet watèe tajak u Arab, watèe tajak u Arab keudeh, watèe tajak u Arab Saudi boh musém haji atau umrah, geukheun lé ureuëng, talakèe doa beumusém seuuem mantong, bèk musém lupiet. Pakon? Meunyoe musém lupiet sijuek meukhib-khib teuh. Ya, jadi di Arab Saudi na peuet boh musém. Nyang peurtama musém gugur, nyang keudua musém semi, nyang keulhèe musém panas, dan nyang keupeuet musém dingin. Rabi' dalam bahasa Arab adalah musim semi. Yang pertama. Musim semi adalah musim tumbuhnya tunas-tunas baru tanaman-tanaman. Barokon ka musém gugur, duroh peue-peue nyang na, ôn duroh, bungong duroh, boh duroh, boh kayèe ya. Kon boh u, boh u boh kayèe cit. Lheueh musém gugur, masuklah musém semi. Bunoe duroh boh kayèe, duroh ôn kayèe, bahkan bak kayèe keuneuk-keuneuk maté. Tapi ketika tibanya musim semi, maka ôn kayèe tumbuh satu persatu, bungong tumbuh satu persatu, bahkan berkembang menjadi buah. Demikian isyarah tafaul kepada agama nyang geuba lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watèe nyan ureuëng hana ituri Allah, watèe nyan ureuëng hana ituri sawa-sawa droe jih. Maka tafaul sempena dengan lahé Nabi bulan Rabiul Awal, agama Nabi Muhammad nyang geuba keu geutanyoe uroe nyoe berkembang pesat dari uroe keu uroe, bulan ke bulan, tahun ke tahun. 23 thon Nabi membawa syariat agama Islam, maka Islam mengepak sayap hampir ban saboh belahan bumoe Allah. Troh bak geutanyoe teungku keunoe. Ketika droeneuh Rasulullah mantong na, Islam ka na keunoe u Aceh. Isambong lé para sahabat-sahabat Nabi setelahnya. Berkat gigihnya ulama-ulama, berkat gigihnya mubaligh-mubaligh Islam, mensyiarkan Islam ke segenap belahan bumoe Allah Subhanahu wa Taala. Nyan beureukat Rabi' bunoe. Nyan keuh jeuet Nabi hana geupeulahé malam laén. Jadi meunyoe geupeulahé malam Jumat, kiban han mulia Nabi lahé malam Jumat. Malam Jumat malam mulia. Sayyidul ayyam, yaumul jum'ah. Pangulée segala uroe adalah uroe Jumat. Ureuëng tanyoe hana geuteupeue uroe Jumat pangulée segala uroe. Peue jeuet tapeugah hana geuteupeue? Hai ubé-bé ôk meuseujid di Aceh han peunoh uroe Jumat. I Jawa mi, nyan tapeugah gét ureuëng Jawa. Ma ureuëng Aceh hana gét, bak segi nyan hana gét. Bungéh neuh, bubungéh keudeh. I Jawa, suboh i Jawa leubeh le ngon ureuëng jak Jumat bak geutanyoe uroe Jumat. Nyan peureulée peugah. Peue lom meunyoe di Surabaya, Jawa Timur. Peue lom meunyoe di Madura. Gohlom lôn peugah keudeh u peue nan geukheun Patani Thailand. Gohlom lôn peugah keudeh u Jala Thailand. Ideh i gob suboh, Teungku. Sumbayang suboh, jamaah suboh, i Jawa, i Surabaya, i Jawa Timur, i Madura, jamaah suboh ideh leubeh ramé keutimbang jamaah Jumat bak geutanyoe uroe nyoe. Nyang inan khék geutanyoe uroe Aceh. Meuseujid bak geutanyoe i Aceh ubé-bé bruek. Hai ubé-bé tiep meuseujid. Meuseujid kamoe i Keumangan ideh ubit, tapi han peunoh uroe Jumat. Gohlom uroe-uroe laén. Nyan keuh jeuet lôn peugah, lé ureuëng geutanyoe Aceh ka tuwoe geuh bahwa yaumul jum'ah sayyidus syuhur, sayyidul ayyam. Uroe Jumat nyan adalah pangulée segala uroe. Jadi hana geupeulahé Nabi malam Jumat karena memang Jumat nyan ka mulia. Sayyidus syuhur Ramadan. Pangulée segala buleuen adalah buleuen Ramadan. Nabi hana neupeulahé lé Allah malam Ramadan. Pakon? Ramadan nyan ka mulia. Tapi malam Senin, lahé Nabi malam Senin, maka mulialah malam Senin ngon wab lahé Nabi. Nyan inti hana neupeulahé lé Allah bak malam-malam nyang laén selain daripada malam Senin. Hadirin kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Geupeugah lé Ibnu Hajar Al-Haitami dalam kitab An-Ni'matul Kubra 'alal Alam fi Maulidi Sayyidi Waladi Adam. Peue teuma geupeugah lé droeneuh nyan? Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, nan turi mi Sayyidina Abu Bakar. Ho neuh? Peue beungéh neuh keu lôn? Hana. Pakon cit hana neujaweueb teuh lôn tanyong? Ho neuh? Nan turi Sayyidina Abu Bakar. Lôn tanyong meunoe kon bék lagée ureuëng klo tanyong bak ureuëng klo. Nan tom deungoe ureuëng klo tanyong bak ureuëng klo. Kheun ureuëng klo nyang phon, "Hai polem, peue neujak u blang?" Geutanyong bak ureuëng klo, nyang tanyong pih ureuëng klo. "Kon," geuseuôt, "keuneuk jak u blang." Geuseuôt ureuëng klo nyang tanyong phon, "Oh, kupike keuneuk jak u blang." Nyoe lagée nyan cit. Jadi maka jih lôn tanyong kon bék salah muphom. Jadi bék lagée ureuëng klo tanyong bak ureuëng klo, "Peue neujak u blang polem?" "Kon," kheun nyan, "keuneuk jak u blang siat." "Oh, kupike keuneuk jak u blang." Nyang ka jih lôn tanyong bék salah muphom neuh. Ilôn salah muphom, iron salah muphom. Sayyidina Abu Bakar adalah ayahnya Aisyah radhiyallahu anha. Nan turi Aisyah. Meusidroe droen hana nan turi. Kon Aisyah sampéng rumoh droeneuh. Aisyah peurumoh na, ayah Aisyahnya adalah Abu Bakar. Abu Bakarnya adalah khalifah pertama setelah Nabi wafeuet. Neupeugah lé Abu Bakar As-Siddiq, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Barang sigasoe nyang inafkahkan péng 10 ribée, bahasa geutanyoe. Untuk peue inafkahkan péng 10 ribée nyan? Ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk geusampaikan kisah maulid. Nyang malam nyoe keu seudeukah keu lôn teuk padub nan sumbang péng. Hana. Berarti lôn woe preh teuk. Habéh teuh. 10 ribèe aneuk sumbang péng untuk baca kisah kelahiran Nabi. Peue geupeugah lé Saidina Abu Bakar? "Kana rafiqi fil jannah." Maka nalah ureuëng nyan sahabat terdekat lôn lam syurga singoh. Santeut baho ngon Abu Bakar. 10 ribèe péng malam nyoe neusumbang untuk dakwah, untuk ceramah Maulid Nabi, maka droeneuh singoh akan santeut baho, sapat teumpat, saboh meja, saban kursi ngon Saidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anh. Na hawa neuh. Oh neuh na hawa neuh mi. Na neukhauri mulod bunoe. Nyang sot hana sot na cak ju. Peunan teupeue lé lôn. Nyang lôn neuk peugah meunyoe thon nyoe hana, mantong na watèe, itée na watèe mulod 100 uroe. Jok u gampông laén. Jok u meulasah laén. Meulasah rot deh ka lheueh geupeugöt mulod. Ka lheueh. Meulasah rot deh. Ka lheueh cit, jok u Tiro. Meuhan jok keu lôn keudeh i Keumangan gohlom kamoe. Keupeue? Nyak meurumpok, santeut baho, nyak jeuet geutanyoe singoh keu rafiqi, lagèe neukheun lé Saidina Abu Bakar. Rafiqi bahasa geutanyoe kawan dekat, ngon toe. Sahabat putra bahasa geutanyoe, ngon akrab. Rafiq, rafiqah, rafiqun, nyan ngon dekat, sahabat dekat. Nyan ngon toe that-that, ngon soe toe, ngon Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anh. Meunyoe peureulèe, beusapat teumpat ngon Saidina Abu Bakar. Meunyoe hana peureulèe, ka keuhom. Nyan mulod ukeue bèk lé neukhauri. Malông sang meunyoe geutanyoe warai pikeran teuh, hana meusidroe geutanyoe nyang han harok teuh beusapat ngon Saidina Abu Bakar radhiyallahu anh. Saidina Abu Bakar nyan salah sidroe sahabat nyang 10 droe geujamin lé Rasulullah asoe syeuruga. Man Saidina Abu Bakar kheun ragu neuh. Ho neuh mi, na ragu neuh bak neukhauri mulod. Ureuëng ramé lagoe su sidroe sagai nyang jaweueb. Laén sakét marèh mandum peue. Ho ka Pak Geuchik bloe lat seugar saboh-saboh sapo. Cok APBG bloe lat seugar keu ureuëng deungoe dakwah. Nyang ék geuseuôt teuntèe lé teungku ceuramah. Nyan mulod ukeue payah beuna lat seugar padub boh kotak. Nyan gét gleh, gét gleh marèh. Neuseuôt, ya, watèe lôn tanyong neuseuôt. Nyan. Ka. Mandum geutanyoe galak teuh, mandum geutanyoe seunang teuh, mandum geutanyoe suka. Keutika lam syeuruga singoh sapat ngon Saidina Abu Bakar radhiyallahu anh. Tameudoa bahkan uroe nyoe. Teutarah breueh khauri mulod taniet, "Ya Allah, nyoe breueh lôn rhah nyoe keu khauri pang ulèe." Taniet nyang meurumpok pahala. Karena ibadah nyan, ibadah nyak beda ngon adah, beuna taniet. Tatamong lam meuseujid hana taniet iktikaf, hana meurumpok pahala iktikaf. Ban taniet, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid lillahi ta'ala." Ulôn iktikaf lam meuseujid nyoe karena Allah. Kana pahala iktikaf. Mi hana taniet? Hana. Jadi singoh-ngoh neuniet. Nyan, meunyoe khauri mulod, nyoe watèe tarah beuet, tarah breueh, taniet keu khauri pang ulèe. Tapeuseungkot, taniet keu khauri pang ulèe. Nyang keujeuet lôn eu keu ureuëng droeneuh, karena nyang rhah breueh ureuëng inong. Na tam geubantu mi peugöt khauri mulod lé abu i rumoh? Hana. Paleng lé abu geujok péng sagai. Rhah breueh urusan ureuëng inong, peuseungkot urusan ureuëng inong. Tapi lôn kon teuceu'ék malam nyoe. I kamoe peugöt mulod dua mi rumoh. Nyoe, han patéh teunyong. Neujak u Keumangan singoh neupeuriksa toh peurumoh teungku nyang ceuramah bak lôn malam jih. Nyan. Dua meupeugöt mulod. Niet. Mami hana taniet pakri teungku. Ai meurumpok pahala, tapi keutika ka taniet nyan ka jeuet keu ibadah. Saban lagèe pernah lôn peugah bak jamaah lôn, Nyak meurumpok pahala meukawen keutika tasuôt kheun malém, ban geukheun lôn peunikah keu gata Fulanah binti Fulan wakilah wali bak ulôn tuan deungon jeulamé seukian. Nyan taniet lôn peugah ilôn nyak meurumpok pahala. Nyang peue taniet lôn meukawen sunnah Rasulullah, barô meurumpok pahala meukawen. Geukheun lé ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh meukawen, "Man kamoe watée meukawen roh hana meuniet pakri, meukawen lom lôn peugah ilôn saboh treuk." Nyoe na keuseumpatan mantong droeneuh. Na keuseumpatan mulod ikeue meunyoe na umu niet. Ya, watée tarah breueh taniet, lôn rhah breueh untuk khauri keu pang ulée. Lôn pusieng eungkot untuk khauri keu pang ulée. Lôn cang lambai untuk khauri keu pang ulée. Lôn pulan untuk khauri keu pang ulée. Lôn pulen untuk khauri keu pang ulée. Meurumpok pahala maséng-maséng buet. Maséng-maséng buet geubi pahala. Karena niet nyan bak ibadah meusti na, "Innamal a'malu binniyat." Mandum ibadah, mandum buet nyang nyan ibadah beuna niet. Hana niet, hana pahala. Hai mulod na pahala. Pakon na pahala? Watée geupajoh mulod, khauri lé ureuëng pajoh, ka na pahala teuh. Ya, karena nyan sadakah. Ya, karena seudeukah teutap geubi pahala lé Allah Taala walau hana ikhlas. Nyan seudeukah. Seudeukah, karena ka teumeucukot seudeukah, peugah seudeukah. Seudeukah bék yo neuh bak neumeuseudeukah. Geubi pahala seudeukah walau hana ikhlas. Ban troh ureuëng mita seudeukah keunan, "Ai, lôn tanyong beuet bak droeneuh. Baroe nyang jak bak rumoh lôn nyoe droeneuh?" "Nyoe," kheun. "Baroe sa?" "Lôn cit." "Baroe sa lom?" "Lôn cit." "Ma leuhat nyang ka lheueh?" "Lôn cit." "Leuhat nyang ka lheueh jih?" "Lôn cit." "Ma hana malée neuh tieb-tieb uroe neujak bak rumoh lôn keunoe?" Teukik-kik ureuëng mita seudeukah. Tacok péng 5 ribée tajok. Na pahala nyan. Pajan na pahala? Eunteuk watée geucok péng nyan geubloe eungkot, geupuwoe eungkot nyan keu aneuëk geuh, geupuwoe eungkot nyan keu peurumoh geuh, geupajoh eungkot nyan. Watée geucok manfaat seudeukah nyang geutanyoe bri, geubi lé Allah Taala pahala. Nyang keujeuet bék beu-o bak neumeuseudeukah. Dak keu lôn watée lôn woe sateuk neujok hana bupeue. Nyan neudong ju bak rauh sateuk, teungku theun umpang. Taih rayeuk lumba. Nyan theun taih, keupeue? Keuneuk pasoe méuh di simayam sapo méuh. Hana peue-peue. Ka geupeugah lé Saidina Abu Bakar. Kemudian takalon kiban geupeugah lé Saidina Umar. Geupeugah lé Saidina Umar, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Barang siga soe nyang ipeurayeuk uroe lahé Nabi, lagée droeneuh peurayeuk bunoe uroe, lagée droeneuh peurayeuk malam nyoe, faqad ahyal Islam. Sungguh ureuëng nyan ka ipeuudeb Islam. Sungguh ureuëng nyan ibela Islam. Deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan geutanyoe ka geuanggab peumbela Islam. Geutanyoe ureuëng nyang peurayeuk uroe lahé Nabi deungon takhauri mulod, deungon tasantuni yatim piatu, deungon tajak deungoe ceuramah dakwah. Faqad ahyal Islam. Keubiet-keubiet geutanyoe ka tapeuudeb Islam, ka tabela Islam. Nyang uroe nyoe ureuëng laén ingin menghancurkan Islam dari dalam. Beuneupatéh lôn mi, keutika na agama nyang peugah tamong syeuruga tanpa ibadat, nyan bék neudeungoe. Na ureuëng-ureuëng nyang jak peukampanye lam gampông-gampông keu ureuëng awam, "Hai mi, keutika neusikot sajan kamoe, akan tamong syeuruga neuh." Hana payah seumayang, hana payah puasa. Peue cit, meuratéb-ratéb mantong. Meunyoe biet-biet hana payah seumayang tamong syeuruga, maka soe phon meuratéb-meuratéb mantong? Hana laén melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad mi hana pré geuseumayang limong watée tieb uroe tieb malam. Bahkan Nabi Muhammad kon hanya limong watée mantong geuseumayang malam. Pernah saboh malam geutanyong lé para sahabat bak Aisyah radhiyallahu anha, "Wahai Ummul Mukminin, kiban seumbahyang Nabi seumbahyang malam?" Peue neujaweueb lé Aisyah, "Roh jaga lôn Rasul teungoh neuseumayang. Teungeut lôn dan jaga sigoe teungeut lôn kalon Nabi mantong neuseumayang. Teungeut lôn lom. Jaga lôn lom, mantong lôn kalon Nabi seumbahyang. Dan lôn kalon gaki Nabi keumong." Beungkak gaki Nabi bak geuseumbahyang. Pakon Nabi han geumeuratéb-ratéb mantong? Pakon Nabi teutap geuseumayang siuroe simalam limong watée, meunyoe memang tamong syeuruga ngon meuratéb-meuratéb mantong? Jadi, meunyoe na nyan keuadaan lagée nyan, haba lagée nyan, narit nyang lagée nyan jak ba keu droeneuh lam gampông, nyan neupeucrok ngon bak geureundong, beutrok bak rumoh ma. Pat rumoh ma keudeh neupeucrok. Man gasa that teungku lagoe, dak beugasa pih payah kheun. Bungéh neuh, dak bungéh payah peugah. Nyang lôn neuk peugah, keutika na tawaran-tawaran nyang lagée nyan, hana payah puasa, hana payah ibadah, hana payah seumbahyang, ingat-ingat Tuhan mantong, meuratéb-meuratéb mantong, nyan kon. Saban that-that lagée na bak media sosial, ata bagaih kaya. Nyan bék neupatéh. Ilôn kayém itamong bak SMS. Peue itamong? Anda mendapat hadiah dari Telkomsel sebanyak 175 juta rupiah. Kode PIN 000 sekian, sekian, sekian. Rupanya na ureuëng nyang terkecoh, geupeuturot ata nyan. Watée geupeuturot peue keujadian, neukirém pulsa ilée 100 ribée. Lheueh kirém pulsa 100 ribée, lumboi nyang geuhubungi bunoe jihubungi lé. Jadi ata bagaih kaya nyan kon. Bagaih kaya hana mita, hana useuha, kon. Tamong syeuruga hana payah ibadat, hana payah seumayang, kon. Pakon kon? Karena Nabi ureuëng nyang seumbahyang. Limong watée wajéb neuseumayang dan seumayang-seumayang sunat sampai beungkak gaki neuh. Hadirin kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Oleh karena demikian, meunyoe meunan aliran-aliran nyang lagée nyan, tacurigai, tawaspadai, lapor. Bak soe talapor, peugah bak Teungku Geuchik, keubeutulan Teungku Geuchik geutanyoe kon geuchik mantong, teungku. Lheueh teungku, geuchik lom. Leungkap. Nyan lagée nyan piléh keu peumimpin. Nyan tapiléh keu peumimpin nyoe kon lôn pujoe kana ikeue keuh. Watée likot ka peugah gobnyan kon. Ikeue likot saban. Ilôn lôn sarankan gampông geuchik beuteungku. Tuha peuet beuteungku. Tuha peuet nyan ureuëng tuha, peuet boh masalah. Muphom geuh masalah fiqah, muphom geuh masalah tauhid, muphom geuh masalah tasawuf, muphom geuh adat istiadat dan budaya Islam. Peuet boh iéleumé beumuphom geuh. Nyan ureuëng duek keu tuha peuet. I geutanyoe uroe nyoe kon tuha peuet nyang le, tuha peuet. Ka neukheun keu lôn, Teungku. Ka neuhôi kiban bék takheun. Soe yue jak lôn keunoe. Nyoe hai. Tuha peuet. Sapeue hai pajoh. Hai peuet ka tuha. Peuet ka tuha, pane pajoh sapeue teuma. Klo prip. Habéh nyan. Kon inoe palaén. Bék hana seudeukah watée kon treuk. Kheun keudroe ku, geuwoe ngon tapak treuk. Nyoe hai. Bak gob ideh takalon. Mukim, beuteungku, khatib cit payah bu ureuëng malém. Khatib masjid, imum syik masjid cit bu ureuëng além nyan. Jadi tuha peuet beumalém, teungku imum cit ka ureuëng malém, kemudian geuchik bu ureuëng além, mukim bu ureuëng além, sehingga ketika bandum aspek pemerintahan nyan, pemerintahan gampông dan pemerintahan kecamatan dan seterusnya, dan seterusnya, imat lé ureuëng, geumat lé ureuëng além. Insya Allah han sepakat ureuëng nyan untuk peungeut rakyat. Ureuëng malém teungku hana geuprogram peubuet desya, beuneupatéh lôn. Ureuëng além hana geuprogram peubuet desya. Tapi meunyoe ureuëng kon ureuëng além, taprogram. Nyoe kiban cara kuolah APBG, proyek pulan, sekian dana fisik, real sekian, beumeurumpok laba sekian. Nyan geuprogram. Sehingga karu geuchik ngon masyarakat, karu tuha peuet ngon masyarakat, karu tuha peuet ngon geuchik. Tadeungoe ka karu tuha peuet ngon geuchik ideh gampông pulan. Pakon? Rupanya tidak samawa. Tidak samawa. Hana saban weuek. Keu geuchik leubeh le tuha peuet dit. I geuchik sidroe geuh, i tuha peuet peuet geuh, limong geuh. Paleng kureueng tuha peuet limong. Inoe padub droe tuha peuet? Limong. Paleng kureueng limong droe, na nyang lapan droe, na nyang leubeh, tergantung jumlah KK lam gampông. Pakon ureuëng ramé leubeh dit igeuchik sidroe geuleuek? Karena rupanya selidiki punya selidiki, rhot bak polisi tidak sama awak. Hana saban weuek. Hana saban weuek. Meukaru teuh. Insya Allah ketika teungku igeuchik teungku, ketika tuha peuet teungku, mukim teungku, teungku imum cit ka teungku, khatib ka teungku, imum syik masjid teungku, lôn yakin suatu saat singoh agama Islam akan luar biasa kembali. Masyarakat gampông akan makmu kembali. Pakon? Ketika nyan teungku, maka teungku nyan toe ngon ulama. Bunoe na lôn meuceukat bak rumoh Teungku Geuchik Brunei Darussalam. Na tom leupah neumé u Brunei. U Brunei Darussalam na tom neujak. Pakon lé hana deuh deungoe hék kupeugah, hék kutanyong. U Brunei na tom neujak? Hana, nan tupat. Dan Brunei Darussalam nyan lewat glé siblah keudeh. Glé siblah han tupat. Hana tupat cit. Atau glé meulinteung. Ya, lewat nyan. Brunei Darussalam letaknya bak Pulo Kalimantan, ubé bruek nanggroe. Ngon Kabupaten Pidie, raya Kabupaten Pidie. Warga negara 400 ribée droe sagai. Tapi makmur luar biasa. Makmur luar biasa. Pakon makmu? Sultan Hasanul Bolkiah, Raja Brunei, ketika geuneuk peugét saboh-saboh kebijakan, saboh-saboh kebijaksanaan, saboh-saboh peraturan, geuhôi para ulama. Geuhôi para ulama, geumusyawarahkan, jeuet meunurot Islam, peubuet. Han jeuet, hana peubuet. Nyan keuh jeuet nanggroe Brunei Darussalam nyan adalah makmur, sehingga ideh hana ureuëng nyang hak teurimong zakeuet. Mandum ureuëng boh zakeuet. I geutanyoe, mungken itong pria, meunyoe na ureuëng warga 60 boh KK, ban 70 meurumpok BLT. Gasien mandum. Pakon? Ngon ulama jiôh. Jiôh ngon ulama. Inoe na majlis taklim, padub droe na ureuëng beuet. Ék tabileueng. Keucuali barô ramé ureuëng beuet, tieb malam beuet sie kaméng. Watée woe beuet, jok amplop. Peugét peungumuman lé Teungku Geuchik, peungumuman malam nyoe na beuet, na sie kaméng. Pré hana payah bayeue. Dan na amplop watée woe. 30 ribée sapo, 15 ribée geujak. Nyan barô ramé ureuëng jak beuet. Meuhan hana. Jadi tapeujarak droe daripada ulama. Pakon uroe nyoe peumimpin zalim? Karena salah droe teuh. Meunyoe tanyong bak lôn pakon zalim peumimpin uroe nyoe, sidroe teuh salah. Neupeugah Nabi lam saboh hadis, "Sayati zamanun ala ummati." Akan troh saboh zameun ateueh umat lôn, yafirruna anil ulama. Ipeujiôh droe umat lôn nyan daripada ulama. Na majlis taklim han item ikot. Ulama uroe nyoe iseueb. Abu Mudi uroe nyoe hana tadeungoe teungku bak Facebook. Hana tadeungoe ikheun keu Abu Mudi uroe nyoe bak media sosial. Asoe ulama teungku berbisa. Asoe ulama nyan meuracon. Peue makna? Keutika taseueb ulama uroe nyoe, insya Allah tawoe dari nanggroe donya menuju akhirat bighairi iman, hana taba iman. Geucabot iman lé Allah keutika taseueb para ulama. Neuci han patéh. Neuci seueb Abu Kuta uroe nyoe, neuseueb Abu Blang Bladeh uroe nyoe, neuseueb Abu Mudi uroe nyoe. Ulama neucaci, neumaki, neurapa, neucarot. Hana treb lé Aceh nyoe akan geureutôk lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang paleng-paleng tatakuti adalah tawoe u nanggroe barzakh singoh, tatinggai donya nyoe singoh hana taba iman. Nyang keujeuet meunyoe na ureuëng seueb ulama, nyan parang neuasah beutajam, neupeusimban bak takue neukoh. Ngon peulisi, neutanggung jaweueb keudroe neuh. Ngon Allah Taala na pahala neuh. Bék iteupeue lé peulisi. Neutakot laju. Ya. Ka. "Sayati zamanun ala ummati yafirruna anil ulama," geupeugah Nabi. Akan troh saboh zameun bak umat lôn menjauh mereka umat lôn daripada ulama. Han ditueng pendapat ulama. Dianggap memperkaya diri pendapat ulama. Wan geupeuteubiet fatwa lé ulama pane, nyan kan nyak mita péng, nyak kaya geuh, nyak pulan geuh, nyak pulen geuh. Putra keujadian, neupeugah Nabi, "Fayabtalihimullahu alaihim bitsalasi baliyat." Maka umat lôn kelak akan ditimpa lhée boh macam bala. Ureuëng caci ulama uroe nyoe, ureuëng menjauhkan diri daripada ulama uroe nyoe, ureuëng hana sayang keu ulama uroe nyoe, ureuëng benci keu ulama uroe nyoe, akan geulhom lé Allah Taala lhée boh macam bala. Yarfa'ullahul barakah min kasbihim. Yang pertama, Allah angkat keberkatan daripada usaha yang mereka lakukan. Geupinah beureukat dari usaha nyang tapeubuet. Nan tudub boh pintoe keudée beureunuet mi. Ho na mi? Hana, hantong kubileueng. Kuyak bak satu, kuyak bloe kunyét 2 kilo, warée kuwoe-woe. Pajan kuyak bileueng-bileueng pintoe keudée beureunuet. Inan sagoe nyan na Abu teupeue padub boh pintoe keudée beureunuet? 800 boh leubeh pintoe keudée beureunuet. 2 juta mantong zakeuet sithon, maka akan na zakeuet 1,6 miliar per tahun. Nyan lôn peugah 2 juta, tapi kon 2 juta. Akan na zakeuet i kota Beureunuen nyan sekian miliar per tahun. Nyang dana zakeuet sekian miliar per tahun, tacok tajok keu ureuëng-ureuëng fakir, tajok keu ureuëng-ureuëng miskin, tabina mereka, taberdayakan mereka, tabimbing mereka, taarahkan mereka dari mustahik zakeuet 2-3 tahun kemudian menjadi muzakki, ureuëng boh zakeuet. Dubnan jai keudée Beureunuen 5 thon mantong hana lé ureuëng gasien di Mutiara dan Mutiara Timur. Cuman keusadaran zakat hana. Pakon hana? Geupinah beureukat. Makna geupinah beureukat na dua. Geupinah beureukat nyang pertama adalah harta nyang tamita, harta nyang tausaha, han roh tagunakan dalam rangka tamita ridha Allah. Han roh tapeuguna bak agama. Boh zakeuet nyan ibadah. Nyang keudua, beureukat ata dit seb ramé-ramé. Limong di rumoh. Tatagun bu sicupak. Seb tapajoh sicupak limong teuh. Nan teupeue sicupak? Dua kal. Bahasa Indonesia. Dua boh kai. Tikhan aré. Tikhan aré limong tapajoh seb. Nyan beureukat geukheun lé ureuëng Aceh. Beureukat that bu uroe nyoe. Limong tapajoh padahai dua kai sagai tatagun. Habéh. Mantong tinggai. Nyan beureukat cit. Tapi beureukat hakikat adalah sekecil apapun nyang tapeuroleh lé geutanyoe, ban-bandum nyan roh tagunakan bak ridha Allah. Kaya teuh troh nisab zakeuet, roh taboh zakeuet. Nyan harkat, nyan beureukat bak harta, beureukat bak peue nyang tausaha. Geupinah lé Allah Taala keubeureukatan nyan pakon? Kareuna beunci teuh keu ulama, kareuna tapeujarak droe teupada ulama, kareuna tabrok zan geutanyoe keupada ulama. Nyang keudua, wa yusallitullahu alaihim sultanan zalima. Allah akan angkat kepada mereka raja-raja, pemimpin-pemimpin yang zalim. Geuangkat lé Allah Taala raja-raja zalim, pemimpin-pemimpin zalim. Selamat jalan. Ma'assalamah, ila liqa. Han geupreh lôn woe lôn. Woe ilée, tameudoa, bu seulamat. Nyang keudua, oh neuh. Hai, nyan ma'assalamah ila liqa, bahasa Inggris bye bye. Bye bye, sampai jumpa. Bahasa Arab lôn kheun kareuna ureuëng Islam. Payah tapeurunoe bahasa Arab. Kareuna singoh watée trok lam kubu, bahasa kon lé bahasa, kon lé bahasa tong pria. Bahasa Arab singoh. Watée trok lam kubu ban geutanyong lé Mungkar wa Nakir, "Man rabbuka?" Hana lé geutanyong, "Soe Tuhan gata?" Bahasa Aceh hana. Geujeuet payah meurunoe bahasa Arab bacut-bacut. Buka. Nyang keudua, geuangkat lé Allah Subhanahu wa Taala adalah raja, penguasa, penguasa zalim. Nyang keujeuet penguasa zalim uroe nyoe kon salah ureuëng nyan, salah geutanyoe. Kareuna geutanyoe uroe nyoe menjauhi daripada ulama, taaseueb ulama, tabenci ulama, tacaci ulama, maka geuangkat raja-raja zalim uroe nyoe. Bahkan na gampông kon inoe i Tong Pria, kon i Tong Weng, kon i Mutiara Timu, kon di Aceh, bak gob ideh. Dari geuchik, dari kepala desa, kepala desa dan perangkat-perangkatnya, lagée peue nan geukheun, ipiep darah rakyat, itindas rakyat. Bak gob hana bak geutanyoe. Nyan ban ka keujadian. Nyang keulhée, "Wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman." Tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala singoh hana taba iman. Naudzubillah, summa naudzubillah. Sabe-sabe tameudoa, "Allahummakhtim lana wa ahlana bihusnil khatimah." Ya Allah, neupeuseuneuh lôn, aneuk peurumoh lôn, keuluwarga lôn, bihusnil khatimah, deungon seuneulheueh nyang gét. "Wala takhtim alaina wa ahlana bisu'il khatimah." Bék neupeuseuneuh lôn, ya Allah, aneuk peurumoh lôn, keuluwarga lôn, deungon seuneulheueh nyang hana gét. Ban bandum nyan sia-sia. Sia-sia. Jadi, oleh karena demikian, cinta geutanyoe uroe nyoe kepada ulama. Bék benci teuh keu ulama. Peugah bak aneuk nyan ulama, aneuk, yak beuet. Salah saboh cinta geutanyoe kepada ulama, hana menjauhkan diri daripada ulama, ikut majelis-majelis taklim. Meunyoe na ureuëng 100 lam gampông, ban 100 beuna u meulasah. Hana alasan ujeuen, pakon hana jak beuet malam baroe, ujeuen. Bak satu beureunut ngon mantel geujak. Bak satu beureunut ngon lam ujeuen geujak. Tapi ternyata bak jak beuet, ujeuen, preue ujeuen. Hana deuh. Nyan bahagian daripada menjauh diri daripada ulama. Hadirin, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Meudawa. Kaseb. Kaseb. Nyang jra lôn. Iron beuneukheun lom mantong. Ka. Hai na pahala lôn peugah. Meudum droen deungoe le pahala geubi pulang ureuëng peugah. Mangko gura sagai lôn peugah. Bék beungéh neuh. Neupeugah lé Saidina Utsman bin Affan. Saidina Utsman bin Affan, soe Saidina Utsman? Khalifah ketiga dan menantu Nabi, Dzunnurain. Saidina Utsman nyan mendapat gelar Dzunnurain, orang yang memiliki dua cahaya. Pakon dua cahaya? Karena sempat geumeukawen ngon dua droe aneuk, apa kheun, aneuk putri, aneuk inong Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua boh aneuk Nabi neumeukawen lé Saidina Utsman, ketika meninggai yang pertama, neumeukawen yang kedua. Kon bandua sigoe geumeukawen, hanjeuet. Nyan peue nan geukheun mamnu' nikah, geutham meunikah ketika na hubungan musaharah. Ketika ka lheueh tameukawen ngon A, mantong ngon A hanjeuet meukawen ngon adoe. Uroe nyoe na keujadian bak geutanyoe i Aceh uroe nyoe. Lagée nyan keujadian. Lheueh meukawen ngon A, meukawen ngon adoe lom. A hana jicre, A gohlom meuninggai. Meukawen ngon adoe. Jadi nyan hanjeuet karena geuanggap na hubungan musaharah, hubungan meulintée ngon mertua, adoe ngon A. Jadi hanjeuet peusapat. Saidina Utsman bin Affan lheueh meuninggai peurumoh nyang pertama, neumeukawen ngon peurumoh nyang kedua. Karena meurumpok dua boh aneuk Rasul keu peurumoh neuh. Aneuk Rasul nyan adalah cahaya i donya dan cahaya di akhirat. Meurumpok neumeukawen lé Saidina Utsman, sehingga droeneuh nyan geuboh nan geugelar dengan Dzunnurain, orang yang memiliki dua cahaya. Peue droeneuh nyan marit, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Barang sigasoe nyang dinafkahkan harta saboh dirham, 10 ribée bahasa geutanyoe, untuk pembacaan, untuk ceramah peugét perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faka'annama syahida ghazwata Badrin wa Hunain." Maka seakan-akan ureuëng nyan ka lheueh bersaksi, ka lheueh pernah geuikot saksi menyaksikan dua boh perang. Yang pertama perang Badar dan yang kedua perang Hunain. Perang Badar geupeubuet di gampông Badar, sedangkan perang Hunain terjadi di lembah Hunain. Perang Badar terjadi pada 17 Ramadan, tepatnya thon kedua Hijriah. Puasa pertama. Karena ketika Nabi di Mekah, nyan hana geupeuwajéb puasa. Thon kedua Nabi hijrah u Madinah, baru Allah memerintahkan Nabi puasa Ramadan. Paih bak 17 Ramadan terjadi Perang Badar. Perang Badar jumlah ureuëng Islam hanya 300 sekian droe sagai, tapi mampu mengalahkan jumlah musoh nyang leubeh daripada 1000 droe. Jadi Perang Badar nyan adalah perang yang sangat luar biasa. Dengan sebab tanafakahkan harta 10 ribée bak perayaan Maulid, seakan-akan geutanyoe ikot menyaksikan Perang Badar. Yang kedua, Perang Hunain. Perang Hunain, perang yang ureuëng Islam watée nyan luar biasa ramai. Le ureuëng Islam dibandingkan musoh kafé. Tapi sempat Perang Hunain nyan ureuëng kafé yang jumlah sedikit diporak-porandakan ureuëng Islam. Rab talo watée nyan. Pakon? Karena ureuëng Islam watée nyan geukalon ureuëng-ureuëng kafé dit, ureuëng kafé Quraisy watée nyan geuba kaméng keunan, geuba harta keunan, leumo keunan, unta keunan. Ureuëng Islam yang iman mantong luar biasa goyah, tergiur dengan harta dunia. Jadi kon lé prang nyang geupeureumeun, tapi ka keu harta. Sehingga sempat diporak-porandakan lé ureuëng kafé watée nyan rab talo, sehingga tinggai Nabi tok sidroe. Ureuëng laén mandum ka plueng. Sehingga neumarit Nabi, "Hai sahabat, ikot keumbali prang, lôn sidroe nyoe." Watée neumeusu Nabi, barô keumbali para sahabat-sahabat Nabi, pasukan-pasukan muslimin watée nyan gisa keulayi lam kancah peperangan. Barô geuatur strategi keumbali, meunang ureuëng Islam. Jadi dengan sebab tanafakahkan sekian harta, 10 ribée harta tasumbang untuk terlaksana Maulid malam nyoe, nyan geuanggap geutanyoe seakan-akan ka pernah tahadapi, ka pernah menyaksikan dua boh prang yang luar biasa, Prang Badar dan Prang Hunain. Cuman hana teuingat lôn lé, thon padub terjadi Prang Hunain. Meunyoe Prang Badar, nyan bak 17 Ramadan di tahun kedua Hijriah. Karena puasa Ramadan geupeurintah lé Allah bak thon kedua Nabi hijrah u Madinah. Kaum nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, kemudian nyang keupeuet, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali karamallahu wajhah neumarit, "Man 'azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam," barang sigasoe nyang ipeurayeuk uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "wa kana sababan li qiraatih," dan nalah ureuëng nyan menjadi sebab untuk terjadinya ceramah dakwah Maulid malam nyoe, "la yakhruju minad dunya illa bil iman," maka han geupeumaté lé Allah Subhanahu wa Taala singoh watée gobnyan geupeumaté, kecuali deungon na geuba iman. "Wa yadkhulul jannah bighairi hisab," dan insya Allah akan geupeutamong lam syurga Allah singoh tanpa hisab. Saidina Ali nyan sahabat Nabi, meulintée Nabi, linto suami daripada Fatimah Az-Zahra, sepupu Nabi. Han mungken geumeusulet.